lala nitörö ena'ö böi tobali si ono menutup. Ba so sambua buku, ba ginötö asese mofönu ita, ba da'ö agae tumuo bo'öda. Agae tumuo da'a. Ada, ba so zanene, bukan Google. Orang yang suka marah, alio atua. Hadia, agae tumuo. Ba memang benar mesa. Faigi niha si lö mofönu-fönu, awet muda. Faigi ita sese mofönu, no buyu-buyu nasa. Tenga, hadia, tenga gefafura uomo. Agae tumuo bo'onia, ada lamane, "Iya, na atua." Börö me mofönu-fönu. Imane, jangan berteman dengan orang yang lekas gusar. Jangan bergaul dengan seorang pemarah, supaya engkau jangan menjadi biasa dengan tingkah lakunya dan memasang jerat bagi dirimu sendiri. Si mafana sibai ena'ö böi tobali ita si ono menutup. Böi ahatö-hatö ita ba niha sofönu-fönu. Ternyata, fofönu-fönu andre göi, hadia andrö, amaedola zobehu-behu. Niha sofönu-fönu. Nah, na öhatö-hatö ndra'ugö khö niha sofönu-fönu, behu ndra'ugö göi. Asese tarongo-rongo. Oh, si manö na mofönu ia. Oh, si manö lagi wa oli. Ba faigi tödönia arara göi iŵa'ö mege, supaya engkau jangan terbiasa dengan tingkah lakunya. Böi fariamo ita ba niha si manö da'ö. Fariamo ita ba niha si sabar. Na ya'ita me na ambö sabar ba ndraonoda. Coba fahatö ndra'ugö ba niha si sabar wahadapi iraono. Ha'ö fariamo ita. Ba terbiasa ita ba gamuata, ayo nawa. Fariamo ita ba zohöhö-höhö. Oh, ita, ayo nawa, ita mikir. Fariamo ita ba zohöhö-höhö. Oh, höhö-höhö zui ita. Kedua, imane ba Yakobo faza 1 ayat 19. Ya'aboto ba dödömi ami ira talifusögu somasi ndra'o, dozi niha ba ndra mu'alio'ö wamondrongo. Alio-alio na mamondrongo. Lö alio atulö na ta'osafiso ita. Harus alio-alio wamondrongo. Böi ndra mufahulö wehede, ba böi alio mofönu. Fönu niha andrö sa ba lö ilau zatulö wamaigi Lowalangi. Kedua, i'ombakha'ö khöda la'arakö mofönu. Faoma belajar ita, kan? Belajar lama marah, lambat marah. Böi alio-lio. So samösa toko imane, na sedang mofönu ia, fatua lö mofönu ia, irai sara dua irugi fulu. Na si manö na mofönu ia. Irai sakali, sara dua. Oh, dödönia me na keluargania, lö? Irai sara dua tölu öfa lima enam pitu. Na i'ila abang mofönu ia, i'ila ohu sebakha dödönia, irai sara irugi otu. Itu tafalua kira-kira. Emane onale, tatura. Tatura mofönuda. Mofönu ita na lö, no itarai gaheda. No itarai gaheda ama da. Mofönu ita ne. Oh, kusi. Mungkin so mena zomasi falele ba tanö bö'önia. Ini apa tuh, eh? Mofönu. Sara dua tölu, faka mana di ataya ba afu khönia mungkin. Ayo, hola-hola mofönu, irai sara irugi otu. Faka möbadu idanö ba zi sara irugi otu. Ba he, no jadi wönu no mege sa'ae. He na jadi sa'ae, ta'oha. So ya'ia ita, ba ginötö sa'ae falukha ita lö baga, langsung. Lah, kalau ta'ila sa'ae, bisa doro-doronia langsung. Lö sempat tangeraigö sa'ae. Aefa manö. Na mofönu ita ba nösi nomoda. Coba belajar menunda. Ya. Faigi tödönia na mofönu-fönu da Bapak Ibu. Faigi ami ba zörömi. Mibedakan dania. So kodada me fato lö khöda ba dole Juma'a. Koda me tafake baru seragam pemuda. Be yaŵa kodada simpan. Coba me ofönu-fönu ba zi lö fida'a. Faigi dania koda mu ame ba. Yang pemuda kan. Faigi aja jibaga da udah dania ba ginötö 1 tahun ke depan, ma me ginötö mofönu-fönu. Saya yakin pasti banyak perubahan lebih baik. Nah, foto tahun sekian. Ija DKI, me lö mofönu-fönu do ya, dah, saya. Jadi, do ya, dah, lö mofönu-fönu apa? Ina mofönu, saya kan, karena ngerti ya. Kayak gitu. Ija, na bo'ogu no, dosa. Orang masih orang kayak tunu. Ika, ija, me lö mofönu-fönu do, ba zi lö FIFA anak. Tuh, no. Ifuli bagaimana? Ifuli alles. Nah, kuncinya böi mofönu-fönu. Lö guna sasawai, cuma sasawai. Sura Zinunö faza 4, ayat 5. Mi'ofönu, ba böi mifazökhi horö. Mifatou-tou tödömi ba gasomi andrö, ba mihonogö ami. Na mofönu ita, oh, si dödöda, tersinggung ita, abao dödöda. Börö gamuata, börö wehede niha bö'ö, imane, honogö. Honogö ndra'ugö. Fatoutou ba gasomö. Ena'ö fatoutou ba da'a wemörö. Si manö lö, Ibu, na mifotu ni'owalu la'ö ba. Inoku, na no dania örugi hare-hare nomo nirugimö. Ba faudu miwo'omo. Ba böi irongo ina. Böi irongo galaelo. Ternyata betul. Oi muhede-hede. Ihede-hede. Imane fule, "Amoföndru'ö." Ba hewisa ya'ia na moföndru ita lö muhede. So niha imane, "Na lö ufalua khöu, afökhö sebata." Aisyah. Tapi wa, böi hede-hede. Börö iŵa'ö, na muhede ndra'ugö dania. Kalua khöu hede si lö baga-baga. Mihede-hede. Abu fölö sedang abau dödö, nah. Mihede-hede wa. Nah, umane tödögu. Lah, ada sada, na faudu ndra'ugö Bapak Ibu sana. Na hede-hedegu. Nah, ini, ini. Kira-kira, anau manu dama lö, na lö hede-hede. Lö, saya panggil na lö hede-hede. Kan lö monönö kesalahan na lö hadia fawea-wea ita. Duma-dumania ba, aho me na mangawuli ayo, contoh, lö? No, abao dödögu khönia, contoh, no fajaja, fani tapi aja mena, oh, no aho, abao dödögu, lö? Lah, börö me no hede-hedegu, lö mangena, ba coba dengan, tolak ko saya, ara, no, warga jemaah, oh, begini, begini. No, itema göi, lö? Monönö zi horegu, fa'ema. Da'ö geluaha daroma li. Böi hede-hede, hono mogao. Tapi hede-hede ba nawe mörö hede geluaha. Me ubaso-baso daroma li. Hede-hede ba nawe mörö. Tenga fawea-wea samösa. Lö sökhi dania lö mibuka mifamabala. Ba lö iŵa'ö daroma li Lowalangi. Böi muhede-hede, böi monini-nini, no lawa'ö gugi ba wotu, böi monini-nini, na mofönu. Ha, lö kafala sawewe, ila, oh, sawewe na, wafu. Hede-hede ndra'ugö, mane ufelo apa-apa. Saya lebih baik ke hari Jumat. Apa-apa saya. Hana ba ifatoto ba saya. Anu ide, apa mepe. Tenga. Ba isa, mane no ibu, mana memur lo. Na iro mena, apa udah nabi ke satua. No mofönu ba lö. Na ba saya, na mate ndra'ugö sa dania, ba lö, ba fegi fönu sa. Oh, smör ndra'ugö. Mate ndra'ugö sa dania, ba lö BS ndra'ugö. Lö ne, khöu formalin, ha, ndra'ugö sa. Tenga. Tenga da'ö, börö mamege, jangan berbuat dosa. Kalau kamu marah, jangan berbuat dosa. Berkata-katalah di tempat tidurmu dan tetaplah diam. Böi falua horö, tenga ikhö hede-hede si manö. Tapi hadia geluahania, umbaka'ö khö Zo'aya. He So'aya. Jadi, dulu sa So'aya, na si manö salua khöma me hari Minggu tadi. Oh, karangan. Ih, So'aya bologö dödögu dalifusö samara. Hana wa iŵa'ö ba So'aya. Hana lö isofu ua. Börö ba goya manö sewene di bawah ni hadami. So'aya bologö, dia bawa lagi fangerangira So'aya. Kenapa ni fangerangira? Barang dödöma So'aya. Taya itu maaf, aku udah bak dödöma So'aya. Akhirnya. Na ni semua apa kepada holö mege. Ah, jadi saya mohede-hede ba nawe mörö, tenga famea-mea ba nangka para. Tapi, oh, he fana Yesu. Ibawi saya ibu fona nawe mörö ke kuna madoro, me lolo na famea-mea do Zo'aya. Kan na fa'ulu ba lö mioto, berapa bisa kan? Iya, tapi kayak dulu. Tapi mani dulu dah, lö, belum fa'ulu ba. Jadi tohare dalifusönia alawe mege, tohare nono pede, so kefenya sari doni ba'u, kade-kade da ini, bukan mege doni dagi ya. So, bodoh dong, so, ibarat wasoe, ngurung dan mana, he, kabar doni, gue baru soe. Ina dan nama soe, semua mau soe, tolong bapaknya. Amadu ita. Da'ö zomasi Lowalangi. Amen. Amin. Sura Efeso faza 4 ayat 26. Imane. Efeso 4 ayat 26. Na mofönu, ba böi mifazökhi horö. Egu ya tazui, böi mifazökhi horö. Böi mi'egugö luo ba wönumi. Ba böi mifonaha gafökha. Na mofönu, böi ara. Böi halö ginötö mane, awena sa omasi do dame, sambigu. Au gawongi si nono malare, facerita raga na böi. Menene au kuat. Oh, si bakal lekun madroman khögu. Mane gane ada böi. Ya Allah, bosale, lu hadis si para-para kita kina faulu ji farongai. Tinggal berbana latagö gefe na mura. Tengok. Ha, masalah ma'ifu. Mane gane. Lö, no dame mi. Lö musa omasi do me na mege ba, imane khögu, "Tafasao mama." Akhirnya wa'e fasao mama. Imane ke samösa, "Eh, na fa'o'u sa ndra'aga sami. Sami kusai." Mele samösa. Imane ndra'aga he fatua migu lö fahene. Hewisa lö fahene mi do pamigu, ba samösa ba nomomi. Tohare ke ndra'o mane. Ih, lö bisa si manö ndra'o he. Harus ufehede, kan kurang ada orang. Sofönia. Tapi so niha imane, lö saomasi ufehede, wae, ya'o mözi sala. Na mi'omasi'ö dame, tafehede do. Ha, na tatönia ndra'o ifehede. Bisa. Na ira me na ira matua. Na ifehede do ira no, lö börö khönia. Lawan, ha, na sibae nia ndra'ugö. Lö kan, mamanya tanu ndra'ugö. Lö kan. Base-base da'ö. Imane mege, jangan beri kesempatan kepada iblis. Böi be'e ginötö khö ba wamai fa'oho dödö. Fehede manö ia. Hana balu-balu ia, ia samene. Wa wadae, ya'ogi na ufehede ba keluargama. Oroma do wa fadita gi khö womo wade. Ufehede. Ufehede, wa fehewisa wa ba dödögu tersinggung, ndra'o sa tersinggung. Me so dödögu sabani wawanya. Tapi pola ndra'o, no botu ada usu. Lö omasi lö halö sukacitagu aföna. Lö omasi lö ula mangandrö. Ufehede manö. Ya, ama ina talifusö. Itaria wö ita sesta ma. Lö möi tou zakai owe. Ah, malu-malu lö möi tou zakai owe. Oh, mangandrö, lö möi tou zakai owe. Ada jangan si möi tou zakai owe. Sakai owe talu ka, jadi si möi tou. Sakai owe ba daroma li, no möi ato. Na ba daroma li, no möi ato. Oh, marafa, di pohon ara. No möi ato me ikaoni Yesu. Na, ibu-ibu, na atau bapak-bapak. Na fa'udu mina madodo. Ya, si möi PA danga harus tunduk. Alio mengalah. Pokoknya, wis, mane khönia. Apa ini, mana dia waduh. Oh, ini deh, saya, wah, mane khönia. Ada cuma si tahu bedai ada ni kore mau. Di kuliah. Mane ini dulu khönia si dunia. Imane atö, ko fada manö, imane khönia, "Tagule manö, hamoku." Aku ibu dödönya sih. Na, ama ndra'o, falukha ndra'o, so ibu-ibu ada jaga beho go. So, ada, talusa ibu-ibu ada misabe. Oh, dan ife ia boleh ke ramatua. No, ya, masih dame ramatua, lö. Lö woi, lö alulu-lulu, mane khönia. Ada jadi ta'öli baru. Rela kepada bapak-bapak. Ini, curi bu mama mau balik-balik ya. Tapi biar joyo mina dulu fegi, ke joyo. Sauji-uji. Ah, na iro, ira, bela, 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 buka. Ayo, saya ibu, ibu kami semua, tamane khönia. Hadia? Oh, sakali tö. Nah, imane buda mikir. Hadia? Hadia, mama. Maka sane. Faigi rela. Anu, na kai kui da, lagi. Jadi, mana ya? Ada ke mana? Böi ara raso ita. Baba. Börö me niha sofönö-fönö, merugikan diri sendiri, merugikan niha bö'ö, ba me do manö lö falukha howuhowu.